Mizoram in thlan pui kan nei na tura hian Mizoram Pradesh Congress Committee chuan Aizawl South III a Congress official candidate ni turin Pu Rosiamngheta aruata ruat ani ta ka chuan kilshang shanga kan bial MLA tana kan midu angchi kan lo chut no thin te zinga midu om tak miron pe hi kan lom hle mai mitam takin ama chanchin le athom thang vel te chu lo hriat ani to lain chen khat chu ama mi mala kan lami khwal theiti shia in kan bel chiana hi tarlan kan chak telta ani mizo te hian mani chanchin thalam hansoi hi kan she viau thina chu tianga mani sulhnu moi lai om ang po hansoi chwa in thlashung chi alo ni ve bok nen kan zo chwa lui deuh te po an tel nual ta ani mizo te ma khwa lo suwa ramshwai tu state pon lam thlenga lekha thona aum zui dan te ama lekha thon chwa jinga mi la chwakin ama lo hne nai zwal le alo tho pui to chin khat phei chu political party danga omta te po in ama an shia dan te hi tar chu acha in kan shia a kan han chu ani ama chungcha kan ngai dan kan siam na tur po kan ril ru akai shwai ngei po kan be sei telani hetiang ani lai hian kan soi tu angkhan mani in fakna lam hoi anga don son thei ani ve tho wangin a chanchin tha te hi soi tur chuan adang ok na lampo ni in alanga heng kan ron tarlan te hi ama po in han soi puan zawatan chuan a in thashung ve khop maya ma se anun liam to te atanga ama mi zia le asu khlek shia thi mi puitan achul miau si a ti mak mo anga in kan han tarlan sakta ani Pu Rosiamngheta chungchang kan tarlan hian politics huanga richuak telve lem lo nima sela a hun pum maya kaushan le khotlang rong bol na te politics khel chung renga kaushan chalai shwai tu achil khom lai te han shia thian ama phena anupui piro ming thangile afate ngein ama Pu Rosiamngheta hi zalen ta kapathian le mipui rongbol theya anda dan hi helaya hian ze tela shiatel nge ngain alang tlatani chuwangin kan handa chuak masa ani pathian thulama degree te ahan nei nu khan apa in an unawa politics lam lu chila pathian rongbol na kongzo tura abe seina chu lu chilin chulam kong chu azota a I han bi zui tiang o amasa in ama Pu Rosiamnghetan bial chung mi puite hne na ngen na siam hi I han ngai thatiang Mizoram Legislative Assembly MLA in thlan kum sang ni somni le pathum kan lo thleng le don ta a he in thana hian Aizawl South III constituency atangin Congress candidate kaloni ve don ta a bial mason atana kan tho ho ka du tak zetani mishing fam kim lo tlen lo na le fel tok lo na nei kan ni ti kain ria a amai ro chu bial mason na le Mizoram mason na le himna atana be seile mathir kalo nei ve thin te kha ataka chantir ka chak le thina ni bial mason zel na atan ngai to anate senga thirna tharnen malampana na thok theya min siam cheu turin involve lutak min pe cheu turin ka som chewani kachin chiana kut pha nge hian in chung ko amin vot cheu turin ka nge na cheu kachin chiana chu kut pha ani e ami mallam I han lu chil le phot te ang Pu Rosiamngheta hi pu bilal nga ka leit le pi than chua mi te fa panga zinga an milai ani tuna hian Aizawl anupui piro ming thangi le afa te pathum meichia pahni le mi pa pakhat nen chan mari Aizawl an mani ina an khosame kani an unaw hi panga ani a upaber puleram moi hi government high school headmaster na thokin voluntary pensionin akal shia theidan om thei pakhata chuan Mizo Idla judge le youth icon judge session ni ve achu rorel na dik du tu te intel khoma khan anar kai tu zinga chanem ngai takin atel chin adu tu hi upa age lal limpuya ani a sinod revival lama atela Pu Rosiamngheta hi unaw zinga amilai ni in kan sinod pathian thu zirna Aizawl Theological College ATC atangin BTH apasa Shangbana College atangin BA azir zo le a Mizoram Law College LLB azir le a hei ero hitsu azir zo talova ramle namtan rong abol na konga alok pui le thawani anaw chi amechia umchun mangai zwali hi chuan Germany a zirtir tutna athok bokani annaw pangber hi lalma chuan haw nar ni in Government T Romana College assistant professor na athok meka isakmal som tuanga sak
hlimin anzai ti hla phwa tu khani in hauna recording studio a en kol thin bok ani Pu Rosiamngheta hi ram mason na tur zirin India ram khopui mun sang chimle mar chakle thlang atlo kwal viau to a khopui ti mason dan zir turin Aizawl Municipal Corporation AMCIO Smart City ti zir tura sombik zinga tilve in USA khopui Chicago thleng zukkala khopui inrel bol na thar khovel ma choppo thui tak atem ve ani Chan Mari branch YMA le KGP a hian roi tu ni na te alo chil to thina KGP bial leader a te po politics a in mangchung hian a han omle thin boka a theile phak tok ang hian a mishing puite tan hian a hun le theina te hi a mangna sa khop mai Chan Mari branch KGP le YMA roi tu hlun tak alo ni to thina YMA lama ni se section committee member atanga branch OB thleng lo ni to bok ani tuna hian YMA advisor ani mek boka Chan Mari football club din tu te jinga mi ni in patron ani mek ani kumsom ni le pakwa ani in ama nun konga avoi khatna le abul achan nan Chan Mari veng VC member tan thlan tlin ani veta a tram alo topa in thlan ani le chuan VCP a da ani a chutiang chuan tram thum amang chawani VCP ani hian kumsom thum le palina amanga chanchin bu pakhat chuan Aizawl VCP no pang berni in asoi VCP ni na achela hian Chan Mari pastor bial KGP lamin leader ate anthanga Chan Mari village council president ni nate pastor bial KGP leader ni nate a hanchil kop renron thin bok a hun hi a phak tokin pathian rong abol na na mang chhojela politics thila in thlan na shanga aum na Chan Mari veng chunga voikwa vote a hlo to a tuna hian Aizawl Municipal Corporation Noya Ward number 5 Zarkot Electric Chan Mari atangin councillor ani a ward ngaya hian azona trum thum thlantin non om chunle masaber le record siam mek tu ani ahun masalama AMC atho puite AMC councillor masaber intel khom te chuan kumsang ni somni le pakhata khan mi big abiga choi moina thuziak an hlan bokani Chan Mari VCP ani laile AMC councillor ani chungin masonna tling sulhnu anei nual to a lai puitlang chu Chan Mari panna motor kong te hi avi silaya siam tlang ani a chu chuan ataka thil ti du mi ani zia alantirani tin pol chen khaten veng chunga tuklui donation an khonchin te chu ne takin ati topa tin kumsang ni pariat khan Chan Mari veng MHEP tenen chang hawin gutkha product tiranga an khapa hei hi tuna phei chuan Supreme Court pon a khap hial to zokani Pu Rosiamngheta hi abial chunga MHEP tenen po an thok ho tha thei a meche har sa te tan po MHEP ni na tang dunin pon thui khol te po an lo sem hial to ani wantlang tana an tho thata wang hian June ni som pali sang hi le som kha Mizoram Governor Lakhera kutachangin Great Idol of Humanity Mishing puite zale ngai hlutu award adong nge ani tin diknia asiata chuan nge taka dingtla thil chatura chuan huat hlo don ma se hwai sen taka mala thin ani bok mitin ngai na da hlo a ngai tuana mangle angai na she thei zelani a na thok tura in pe thuk tak ani mason na turani chuan kong pui siam na tlewar thak po na thok mai chi ani a achul chuan road roller po a khal mai ani mi hnuai hnung har sale chan haida ria thiam na ani thuk le a digna du khongai na ne na ro rel du mi ani a Chan Mari veng le award bial chunga mi har sa te hian an ngai na a an venga zuzuar po no chuak ringot lovin leirem an ra theina kong azon saka zuzuar zui lova an zon theinan ma alak pui nge ani kan ramin shipui COVID-19 kan han tor wang lai ber po khan AMC ama ward bial chung vengtin ambulance apeveka hengba ka hian oxygen concentrator ala petel vek bokani munchen khata wantlang tui thiang hlim in tur water filter lian chi ada boka mamo bulpui chu athei anga tam ngai to in mason na nalampo athok nuala kantar lang vek lengri lawani kanimele le councillor jinga ani anga thok chuak na sa le midang tran puya fe chuak na sa hi kan nei kher lawang hetianga Mizoram chunga shipui torna nuaya athei anga thoka ma alak na lama hian ZMC ate po in biak latna waki toki set apenuala ramri lama duty te man turin
phaisen lama po wakitoki pe in lir ngin na lama in biak po na chalo phusuk nan khwang thing lama po apibok ani Myanmar lama covid nat na tuarte tan po pathian thua zir puitenen ATC alumni minga mala in Reverend Dr. Kela Lomzwalate Reverend Dr. Vanal Ruadaralte Reverend F. Lalming Thanga Dr. Lalngak Chwami P.C. January Reverend Dr. Deng Chwamalate Reverend Dr. Chalian Faya Tahan Lalming Sangi Tahan Tenen Ma Anla A Avei Vak Bera Changin Oxygen for Tahan Be Pui Antlakin Cheng Noi Som Bathum Ve Lai Tuak Chwakin Covid Damdoi Le Oxygen Bur Chanem Tak Tahan Le Ache Vela Anthon Chobokani Hetianga Shipui Kara Ramri Alo Boy Boknen Lir Ngin Nak Munte To Kwalin Mitam Takmang Anna Amuna Mule Shiat Puin Thil Pekte Aphak Ang To Ka Pe In Mamo Tu Te Nena E Tur Damdoi Le Max Asema Kalchuak Ngat Ngat Ani A Mi Pakhata Chuan Mizoram Chakle Thang Shipui Kara Tlo Chuak Tu Na Saber Pol Ani Hialang Pu Rosiamngheta hian nau pangle nu te hrisel na lam hi angai poimo maya nau pangle nau pailai te chortang kai anni hria in abial chunga health sub center zonga anmamo kongsang shangin apena sa ani tuna po arwa manna hian thlantlin ani chuan abial chunga mizono pangdamdo ina dalu kumsom pathum chin noilam te tan free medical treatment damdoi in omna athlona pek anni theinan Matchop ani mekani Pu Rosiamngheta hi zirna lama sang lem lo ma se tam takin Mizoram University le Aizawl College shanga thusoi turin an som fo china Mizoram University a po thusoi tura som aloni to a tin Tiro Mana College le University Grant Commission changdunin an buat sei seminar on urban administration and people's participation in Northeast India a po resource person a mangin paper present tir ani Mizoram Law College po An Hour with You program man pui tura som big zingami aloni to a tin Aizawl Theological College lama MTH class ate hun pek ani in Theology in Social Action Ministry topika special lecture ahan pe to a Mizoramin mission mi zia atana amamo shang te hi mi pakhata hai chwa tumta ila ama hian mi pakhata changa kan hai chwa tur hi ain fun khom nember om mange ati thei hial mai mi puite mamo dan siam le enkol mi puite har satna suple hum halte ramin ahun tong chhozel anga in buat saina lam konga mi advance takle mathir nei cha technology lam kai hnoi nena ram mason na ke pen puina lam veile ngai to ana seng tak ani ama word mcbl chunga hian mason na tho ani dan le athlen chin amalak dan te chu abial mi puite zo theile mu pui tur thanem tak an omani mo phurna zawle tamjok phur tur hian Aizawl South III constituency atang hian lan chho kandu in rammamo mi fing le hwaisen la upalo tak ani na hi mu theya pho chu ani nge kan be se ani khotlang le ram rong bol na lama din mun sang alo chil to te po hi hantar lang til ve shimila Vice President Archery Association of Mizoram Vice President Exodus Mizoram Advisor MZE Mizoram Executive Committee Member MZE Judge Comedian Search FTH Chairman Aizawl Day Celebration Band Contest Committee OB Chan Mari Branch YMA Advisor Chan Mari Branch YMA Leader Assistant Leader Chan Mari Pastor BLKGP Leader Assistant Leader Chan Mari Branch KTP VCP Trump Thum Le VC Member General Secretary President MPCY Secretary MPC Secretary PAC MPC Secretary MPCC Advisor Mizoram State Transport Drivers Union Patron Foundation for Drug Free Society ama belchang tu te le ni nai deu tu ten ama an mu dan le ngen na an siam sakti hi an thlir ho le donila ama saberin chan mari Congress Unit President Pu Rosiamngheta Aizawl South III mi puite nena Pu Rosiamngheta chanchin asoile ngen na siam hian bul I han tran ti ang Mizoram Aizawl South III constituency chunga mi puizong zong te chibai kan bu ka cheu pathian shwaina malam panjel turin du sakna kan hlanin chibai kan bu ka cheu
kan hriat theuh angin Pu Rosiamngheta chu in constituency lama Congress MLA candidate in aron din angai ta jok si a ama mel hriat chian na le bil chian na hun tepo du tho sam thlapin in nei man lo mai theya chan mari veng local council chairman shin kani na ba ka keini ama le an chung ko hre chianga in ngai te hian MLA a in lo nei thei chuan in bial mi puite tan mal somna ani venge kan rin nge pui khop mai chewa ama kan du sak rualin nangma ni po du sakna kan ne wangin lekha in kan ron zui vengo tani e Pu Rosiamngheta hi ani dan soidonila tongkam ni khata soitur ni ta se mitin mil ani ati in soila adik ome mi hausa le miro pui chu ani mi alo ma se mi re thei mi hausa tleirol nu le pa pawalai pitar putar rui thei thil ti ching le kaushan mi le rongbol tu te thlengin nel taka du du soingam na le soi thei na ani chin hi kan ngai nat na po ani hei mei ba ka hian ama ni na din muna changa ati thei tok sak bera mishing puite ta na ti le tho duwa thok chin ani na hi kan ngai nat na le kan mamo mishing nia kan ngai na ani hetiang mi ani awang hian party soilo hian mitam takin kan vote le mai chin khani a pathian mal somna hnuaya VC mai ni to lovin AMC din tran tirata vo in thlenga ward ngaya thlantlin zone zat alani zela ama hi rorel athiamin arorel a tha a inin sirbi kan ringlo tuna hian voi kwalai chan mari veng remote po in kan lo vote to ani hetiang mi inbial candidate a in nei hi kan lom pui chewa nangma ni du sakna nen in lo thlantlin ngei be sein kan ron ngen cheu ani e Aizawl City Mayor Masaber Pu City Zakhuman Pu Rosiamngheta le ke ti azia I han ngai thale ti ang ahun le ni ka shetalo pathian le mi puizara nursery veng village council president kani laiani a kumsang ni le pali ani mai thei Asian Development Bank atanga local 10 Aizawl VC chen khat min ko khoma kan subject chu sowerage ani a kan jinga chuan pawalai la upalo tak thil chik mi takhi atil ve a zona po azot tam khop mai kan jinga chuan mi hoizau ber ani mai o mange katiril rumaya bana chuan Aizawl venga changkang pola kan ngai chan mari veng VC aloni ti ka shet no ta a he hi Pu Rosiamngheta ka hriat na ma saberani anulam chuan ka ngai ven zui tak po ka shewak lo kumsang ni le som alawin her chuaka November ni som paruk alo thlen meu chuan ahma saberatan Aizawl Municipal Council hola councillor thantlin mi som pakwata chuan Indian Constitution waya rin omna thu kan tiam ta der maya political party shanga changa lutin ani chu MPC atangin aluta ke INC atangin pathian le kan party du sakna changin chairman din mon kalua ani po opposition lama aoma thil halo danglam zela tram top lama chuan thok dunin executive councillor aloni ta thunga kumnga te meu thok hota chu a chanchin soidon chuan atam khop mai ma se atama wangin soicheu ero chulawa ngai ila Pu Rosiamngheta hi opposition ani emo ruling ani emo ngai tuana se tak mitai male tangkai takani kanjinga chuan a injir pe berin ka hria soipo ka soichuak fo thin internet khovela alut pe ema mundang le ramdanga municipal na tho dan hria in a print out te min pe china ke po in hriat zawnan ka tangkai pui hle tha ati zong le ati lo zong po tlang taka soichuak mai mi ani a adu chuan mi chai buai po athiam kanjinga chuan thu soi thiam berte jinga mi ani a atum te hi asoi fia thiam hle mitum rule mitaima ani a executive councillor mo phurna alak phei chuan thanim angain athok chak ema atul phot chuan chunjan zomin athok mai chin akowat la to chu thei top chua len chuak turin chan ala a ti fel ngal zel du mi thul khot lai ngai lo sap hovin men of action anti ang hi ani bere ro rel na a in ep zonga thuchin na chu thuin chu chang aum thina heng khuna po hian tongkam hriam deuh nen tran ko chin ma se ai upa za thiam le thil kal phung hre thiam le ngal zel mi ani ami zia hi mel ma tan hupur om tak lam changa tan thatak trades friend and noblest boy anti chin hian ashil fia ome mithil phal le mi chan pui pe tak ani hi kan tho ho chung khan ka shewe a
kan tho ho ma le kan tho ho nu hian alo lang chiang ta hle mai covid shipui len laia mi achan pui zo zai kha soivek sen ni lo ma se zoram mi pui te tan haider rual ani love mi de tanamal som nan na sa tak thlen tu chan pui ngai te chan pui chin tu ani na hi achwan omin achian ni po anuwa me Pu Rosiamngheta za omna pakhat chu apa hi angai sang ema aum lo Sulhnu po hian apa zirtir na le kai shwai na hi a thengil ngai lo ni in kashia kan tluk lo hle ani atop nan AMC ward number 19 a hian ward number 6 hi tram khat chung atan me che ward ani a in chokin thum wora siam rem ani chin tram thum chung in ward number 18 kha me che ward ani ta a ward number 1 chia me po ward tan akal tlang thei ani he ward dang lambi khi Pu Rosiamngheta tan hian achang mai ni lovin azona tram thum ward ngaya thlantlin ani thei ani chu hetianga pathian hroina chang mi bik din mun ding thei ani awang hian achiante AMC councillor masaber te chuan lompuina le mi bik abi ka choi moina thuziak citation kan hlan nge ani adam khwa se pathianin ahun man le zel tura ompuin shwai zel ro se Aizawl Muan Pui Ward number 1 councillor Sangni Sompanga Tanga Sangni Somni in Kamishia Rosiamngheta ti azia ihan bi zui le tiang kumsang ni le Sompanga Khan Aizawl Municipal Corporation in thana ward number 1 atanga mipui thlantlin ni in ka politics zinkong ka zo ve chana chutatang chuan mizo pa ro pui ama Rosiamngheta hi thopuin ka hre chiang chho ve chanta a politics a alu chana achianga principal ngit nei luang thlichem ngin ve mai theilo ani ramle mi pui khotlang ta na rong abol na konga te anuna hian pathian thuzir chuak theologian ani na hi ka mutam thin ani mi tu te pon an biak phak le an ngai na tani riang vai te akhongaya michum chia le dom kan konga hwaisen takin ma ala thin dan le thupek ngai poimo mi ani a dan lama mi thiam ani na asia thin bok mi tu te po ni se dan anzom lo chuan adim shan lo dana lalna mi puite anzalen chin ti vong nung tlat tu ani veng khat welfare shwai tua thlantlin ni hi harsa a achan chu kan ni na hi kan bulami te hian min shiat chian em awangin thlantlin ni a har fo chin Pu Rosiamngheta hi kumsang khajakwa somkwa le pathum kumsom ni pakwa ani kumin chan mari veng village council in thana atlinga anuwa kumsom thum le pali ani in avc chana vcp hi azonin tram thum achelani chutatang chuan aveng ten an khotlang shwai tuwa du berin an thlangtling tachar charani chan mari veng hian khotlang shwai tu ni turin voikwa an lo vote hial to ani Aizawl Municipal Council din aloni a election matsabera ward number 5 fa candidate ni in atlinga AMC matsabera khan executive councillor ani nge bokani kha kumsang ni le Sompanga a AMC in thlan alo omle a abial ngaya bok thlantlin ani le a ti chuan kumsang ni som ni a AMC in thlan lo omle in abial ngai boka ading non le ngata abial ten tram thum councillor atana du berin an thlangtling le ta ani AMC a record siamin azona tram thum thantlin masak ber aloni ta a hat-trick siam thei municipal history a ming dai to ngai lo turin Rosiamnghetan aro asiamnghet sawa kumkhwa adai to lo turin record lutak midazong siam theilo asiam theita ani thantin mo phurna asia a avong nunga ni na designation aya mo phurna responsibility nun pui tlat tu ani na hi kangai sang ema politician tamzok ani na le athu neina kentela anuam lamzo an tamlain democracy a mi pui kutlak na ani na chan ramle namta na mo phurna chu akawa ngatlatin for the interest of public mi pui ta na chatur le mi pui khoi thila chuan mi pui ai o zovin hwai takin leader tha ani na lantira abeina kamuchina he hi Pu Rosiamngheta ka ngai sanna ani le bok thantlina ni to na muna anu ma ka mu hian ani tluka dan siam tu ni tura legislative assembly a thutura kamidu abiala mi puiten an enchin to an shiat nuwa po an du ber nizel the hi ke nge po hian he mizoram tluchemek siam tha a state dangte mason anga kanram min shwai tur hian kadu ani kanram hian mi hwai sen dikna le rin omna lal tiang lek ngam
fighter cha shwai tu kan mamo a mi thiam mi injir zel thei ani na te hi ka fak fo thin na le ka fak kum khwana ani to ang AMC a kan tho ho lain India ram mun tam taka municipal corporation tlo in kan jin ho to a press pa chon ngam kan tam lo thin le a chunga po zo fati ai o zo takin state dangte faklo khopa performance lo nei chato zui tlak mishing thantin zel tlak mishing ani chiang mut mai midik le pam ham lo to kani a simple takin anung mai china adin muntur ain ana tho turte angai poimo jok chin mi puite ngai nat a hlo a choice of the people ani na hi achwan omgot mai mizo pa dik tak mizo society shiale nun pui patlom ngai ani na te hi a mel en lova kadu na alani reng ta deu dewani political party sang te hi ramle namta na thok ho kan ni zia achianga lompuina citation po party sang atangin adong to a midang lam tak chu ani ngei mai politician tam tak hian mi puite a thu soin thu an tiam kur ngoi thina thantlin nia thuneina an kuta awmin ti hlotlin tuma beina an tla chamle fo thina mi puite tan a beidon thak thin Pu Rosiamngheta ero hi chu athu soi to ataka ti hlotlin tuma be thin mi not a man of words but a man of work ani tlatna te hi aro puidang lamna ani shwai tu ni tura politics atanga ramle nam siam thatura be tur chuan mi fei thu taka dingam angai na shiale ram mi puidin mun shetak ni achula chutiang konga chuan zoram politics a hian apate lo hle a mi hnuai hnung ber din mun chethiama ramle namta na thoka kan ram ta na a chaber du a angai to na zong seng mi ani episoding pui ward number sompangana councilorin Pu Rosiamngheta nen ti azia I han ngai thale ti ang Pu Rosiamngheta nen hian kumsang ni sompanga atangkhan AMC a kanom hovin kan thok hova Pu Rosiamngheta hi midang te ta na in bezo tak na reng renga taimale rinom chur mai hi ni a mani mo phurna aum to chu hlen du tlat mi ani mi khongai thei tak le ngil nei takani a alandan phena hian khongai na anga in belchiana min ngai tlom MMC ani a dikle tha ero nget taka ding tlat mi ani loisi ani ramle khotlang rongbol na hian ton shiat nga takani a VC member VCP na po lo thok to ni in MC a po alatling rei berani a MC ro rel na po hian ashiat na athukin corporator dang te po hian anja viawani corporator me chia te hi chuan kan po boy ber ani fo ama ka hriat chian ma hi chuan ka ti ruviau thina ma se bel chianin aloni hau lova nuiwak wak mi ni lo ma se thinlung chung rila changa thatna ngai tua mi le thil thadu mi ani ti alanga fiam adola ti pui anuam ema subject sang hi ashim vek maya tin politics thila po mi chiat na tur engma ti du lo mi ani na hian ama po kangai nat pha thu chia acha engkim ka thlen ngam na ani word ngai zarkot chanmari electric venga voi thum azona tling thei hi aro puya AMC record siam tu ani Aizawl South III mi puite po hian thangtling ila ti tur shil ngai lova ti tur zong zok mi ani a AMC corporator zinga mani ward chung veng zong ambulance pe thei om chun ani a ani in thantlin hian ma in son pui nge yang ti hi ka soidu ani khaile puram hun sanga ex councillor AMC in October sang ni som pathum kuma Pu Rosiamngheta ka mole shia dan ti azia I han bel nai le ti ang Pu Rosiamngheta hi kumnga sang ni le soma changa sang ni som panga chung khan AMC a kan thok hova ama in kalawin shengai big mi alo achangin opposition achangin ruling lama kan oma kan shiat angin AMC kha abu ka bukani kha ama ka shiat dan le mu dan toite in ka han soi vedu a amel en ang hi anilu tuk lem lova pamak tak hi ania college shanga le Mizoram University a te lecture petur tin an som le ang loi boka AMC session a te po lawin nial rap to kan ni pakhatna chuan angai na shemi ani opposition a omlai hi chuan kan agenda tur po kan film khur khopa dan chi sang ashasia pusia ma hian engtinge ke agenda hi aron soi sop le don ti hi kan ngai chang rukar ani ber mai
panina chuan mipam ham lawani na sim le pe theya aum lain hepa hian ama ta tur a reserve ve ngai lo achunga hian kan mayor chairman ho khan kan lung oi vek nia mole pathumna miti nuam ani ngai lova ma se phok ve tak miril runghet le rirudik ani a chanvo turero apeng chu palina digna atan white sen mi ani sarkar kar akol me upo office huna lo chuan zukmang ngai lova pangana bial ngai sakmi ani abial chunga na tho tur hi azongin arwa man na sa a shilwak angai karing lo parukna mishing hi zenge mochu kan nei chewa ani po a thavek lo mai thei mase tunami bial tu mla anglo de hian indoor tam tu tulanga in ngai na tu tulang in application paper in avom let ve lawang cheuti ka chiang pasari na nina achu ve ngai lo MCA sarkar thar apian don po khan sarkar kara kanor lu don thoche kan ti awangin adu lo chung hi executive councilor khan kan da ani pariat na mani na in pumpek mi ani parking a chanlai te po khan zinga achhuaka zana a ho a na hi athok tak mewani pakwana sumlam enkol po athiam khop mai hoardinga siki khat po poisa budgeta da ani lo lain a portfolio da ani a tharuk chungin cheng nuai riat athok chuaka parking a enkola a ma in nuai somni vel laklu ani a anin a enkola tang hian tharuk chungin nuai somni le pathum vel athok chuak man ani somna mire theile harsa te du sakmi le ngai to pe mi ani a anveng mai thai zuzuar SRS 10 an man zan khote re kalak chu an tumpo a chan tlata ma che e zon na tur angai to asakle mai sin som pakhat na tho tur zong mi ani khotlang mamote in soitlan ba ka hian a hun kal to le abial chung a chian thin em awangin khotlang mamole tul te chu a ron zirin a hre chiang le ngal vekang chu som pani na inin chir lawang he pa hi thlang ting ula a in tilal ngai lawa simple takanungin athunai na ero a shehle chin in bialin ma asonin zoram tan po michen fak ani hetiang mi in chang hi in van nei mizorama antam lo hleang Mizoram Pradesh Congress Committee Aizawl South III Block 1 le 2 ngenna kan sa khwa kan ram le kan Biodata na thok tur hian Pu Rosiamngheta INC official candidate hi minlo vote pui turin bial chung mi puite kan ngen tak meu cheu democracy lungphum poimo ber pakhat kumnga kardan deuh chawa kan man thei chin mi pui sarkar siamna tura kan ti theile lutna sang ber kan lan tirna vote kan pe khian mishing kan mamo na zo na zira an theina le nun phungte enzelin mishing puite ta na rin tlak le belfak ram mamo mishing kan ngai to a hun tak meuni in kan shia kongsang sanga kan lepse kwal vela kan midu tak zingami headquarters in candidate min pe hi kan loma ama hi lo vote theu turin bial chung me puite kan ngen Arim chandan angin Pu Rosiamnghetan ramle namthlawang a hauna zone atanga India ram Prime Minister le State dang Chief Minister te hnena lekha athon mizo tonga kan le lin ti chu ronda chwa le kan tum ani minlo ngai thlak saka minlo thlir sak le ngei turin kan nge na cheu